You make house. Yay! Hello! Wow! Daming balls! Yay! Talon-talon ikaw, be. House? Mamaya, pag tumalon kayo, matutumba yan. Hey, go! Go! Good job! I know, be, wag. Huwag mo na itapon dun. Yan lang, hayaan mo na. Ha! Wag, be. Hayaan mo na. Wow! You're both pretty. Hi! What's her name? What's her name? Hello, Elise. Hi! You're so cute. You're so pretty. Hello, Mel Mel. What? Ayan, si ate. Bubuksan niya daw. Yeah. Sige na, konti lang lagay mo. Hindi na kasya yan sa tray mo. Hindi na kasya eh. Oh, hindi na kasya. Hello! Oo, ganyan din si baby dati. Pawis na. Pawis na. Pawis na yung bata. You play with ate. Anak, pag mag-play kayo, gagawa kayo ng house, matutumba nga kasi tumatalon kayo eh. Okay. Wow! Hati po. Hati. Yun din yung iba, nakuha din sa asawa. Dun pa yung naka-block. Careful. Yay! Oops, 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 oops. What else? Oh, you help ate, you get some toys daw. Yay!